FM News. Lokal. Idol Dennis, kasano iti digiti mula amais kadigitoy nga gondaway. Idol Dennis, go ahead. Maragsakan digiti Manalon iti pasukin Ilocos Norte gapot dan iti nakita nga buyer digiti produkto dang mais kasing manong Wilfredo Valdez iti presidente ti Manalon iti pasukin Ilocos Norte in bagana nga bulyom iti kasapulan nga produkto nga mais digiti taga Bulacan Castameten iti masang fast food chain iti syudad iti Lawa gulo iti probinsya ti Ilocos Norte iti agdama Idol Bernard magatang iti nem nga piso iti kada piraso iti sweet corn para pelang iti retoy nga bulan nga manarimaan iti inda pa nag-harvest según kundi manong Willie maragsakan da gabuto na pintas ti apit iti mais iti retoy nga bulan gabuto na katulong iti panagtutudo na sakbay pa di manon iti rainy season iti agdamakit aburido iti inda pa nag-apit iti mais tapi kasaritsaan nga mavergi iti retoy dakis nga panyampuna gapo pa lang iti epekto iti habagat iti agdamakit almost sa half hectare iti na-harvest nga mais nga may market iti retoy nga bulan iti Hulyo mangnamnama iti Manalon iti pasukin nga makatulong pa iti harvest season gapo iti suporta rin papay manipod iti provincial government of Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, Armen.